Faafeiloai atu Samoa i le mafuta mai i lenei afiafi le aso Faraile, le aso muamua lenei o le masina o Aperila o lenei tausaga 2022. Malo le folau i lagima, malo le malaga manuia, ia malo foi le faatoatoa i outou faiva, tiute ma galuega, ia ua totofi ai lo outou soifua ma lo tatou ola. O le faaopoopoga foi lenei o le ta polokalama e pei ona masani ai po o Aso Lulu ma Aso Faraile ua faaigoaina o le Soalepule. Ia, o se polokalama lava o lo o aumai le tofa ma le uta, taitai o le atunuu, ia, aemaise lava foi ia o le faigamalo e pei ona tulai mai e foe lo tatou sa, ia i lenei Paeaiga lona 17. Manatu lava, ia, o le auaunaga a le EFKS TV ua galulue faatasi ma nisi o ana paaga, aemaise lava o le lagolago mai a le Arcot Chemicals, ua afai ona molioo atu lenei tautua i totonu o maota ma laoa aua lau tapuaiga. I le maemo mai e le atunuu i lenei foi afiafi, ia, lea ua sui mai le saoluma i le tatou polokalama e pei ona masani ona afio mai ai le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laulele Malietoa, ia, a o lea ua ma faatasi ma le Afioga i le Minisita o Fesootaiga, ia, ma Faamatalaga Tekonolosi Faaneionapo, ia, le Tofa Toelupe, ia, o le sui usufono o Falealili Nu.1, a, Honourable. Ia, ia, lea ua afio mai. Ia, afio maia ma tala mai aao, sii ia le tofa ma faaeva i malae le saunoaga i lau Afioga i le alii Minisita, faafeiloai si o tatou atunuu a o le i amatalia le ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Faafetai Tapuala, faafetai ua faaseuga foi tatou toe toe feiloai. Ioe, lea na tatou faasoa nei ua vaiaso fou e atoa le tausaga talu ona maea le faiga palota lea ua tatou toe feiloai i luga o peau o le ea e ala i le TV ma lana tautua. O le mea lea e faafeiloai i lau Afioga o le Pule Faatonu o le tatou polokalame, ia, aemaise le aufaigaluega. Tainane foi le paia lava lea aua le Afioga i le Alii Pule ma le tatou TV, ae a le faamalumalu a le Komiti o Tama o le Ekalesia, le paia lava lea aua le aufaigaluega, le Laulau-a-Fono ma le aufaigaluega totofi a le Atua ia, i fatafaitaulaga e fia o lo o i totonu o le tatou atunuu. Tapuala o se avanoa faaauro foi lenei e faafeiloai i le tupu ma ee o le tatou atunuu, i aiga ma latou tama, o tama foi ma o latou aiga, faafaleupoluga ia Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise foi le faafogafoga a le motu i Sasae, le Faleagafulu, ia, ae a le motu sa le Laaunaamotasi, ia, o Samoa atoa o lea ua tatou toe fetafai, ia, i peau o le ea, ae a le auaunaga a le TV2. Faafeiloai foi, ia, i Samoa o lo o faafogafoga mai i atunuu e mamao, e le tele lo latou sao aua le atinaeina o si o tatou atunuu. E le galo lou itumalo lau Afioga. Ia, Ioe, e maua se avanoa e faafeiloai foi i si o tatou itumalo, i paia o Laalagafa, Laluanofo, ia, ae a le tauaga eseese ia Falealili, ia, mai lava i Poutasi ma Fagamalama ma le Atumalama, ia se i paia ia Falepunao ma Falefasa, ia le itumalo i Falealili Sisifo. Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o Keriso i lenei itula o le afiafi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo saunoa, malo foi fetalai. A o le tanoa faalele i lau Afioga i le Minisita, ia ua fiafia lava ua maua lenei fesootaiga. Ia manatu lava sa le faalavelavea a outou afioga, ia ona o lea e fou lo outou sa i le Palemene, a i le Palemia, a i le Palemene, aemaise o le tauatiaeina o si o tatou atunuu. Ia manatu ai, ae faafetai ua e afio mai, ua maua se avanoa. Ia faafetai foi i le faasoa a le Taitaifono, ia lea ua tatou laulua fesilafai ai. Lau Afioga i le Minisita, ia e moni lava au i lenei vaitau i le tausaga ua alu, ia faapenei o la e vevela le tapenaga o le faiga palota. Ae faafetai o lea ua sao mauli ma sao i maau lou sa, ia lea ua filifilia lau Afioga i le Tamaitai Palemia ia e avea ma Minisita o Fesootaiga. Ae aumaia lou finagalo, aua o lau Matagaluega, ia ua matua iloga ona pisi le taimi lenei, aemaise lava le taimi o lea ua i ai lo tatou atunuu i le Koviti, e moomia e lo tatou atunuu tulaga o tau fesootaiga i internet, ia faapea foi telefoni ma mea uma. Ia, o le a se tala mai i le tulaga o lo o i ai le faagasologa, po ua oo atu se lipoti i lau Afioga i le tulaga o lo o i ai le faagaoioiga o le internet i totonu o aoga? Faafetai lau Afioga Tapuala, o nisi o galuega e pei lava ona silafia e le i pale mai le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo i le nofoa tauave le tiute o le Malo i lenei tausaga. O sa i ai le polokalame sa faatino i lena foi vaitau i le tatou Vaega Faaupufai. Sa lea la na i ai le naunautaiga e faaauau ma lona faatinoga. O lo o i ai sina vaega foi lea pei sa taumafai ia mautinoa le tulaga o lo o i ai. Maea asiasi lau Afioga le tulaga i le aotelega. Ma o le tele o le tulaga faaletonu sa i ai, o le tulaga lea o le technical capacity tua o tatou i aoga ma faiaoga, ia, e faaleleia. Atonu o lo o i ai lava le tulaga i le faia o aoga ma le tulaga faapena, ae o le faaleleia ma ia faaauau le lelei o le connectivity i aoga, pei o le itu lena e le o taoto i le agatonu po o ai e vaaia. A oo ina motu le fesootaiga, ia, po o le matafaioi a le aoga, ia po o le matafaioi a le connectivity company, a le Malo. Ia pei o le tulaga lena, lea la ua maea manino le tulaga lea. Mo le taimi nei, o lea o le a vaega tauave lena a le Matagaluega o Fesootaiga i lenei vaitau, ina ia mautinoa e oo le fesootaiga i tulaga tau internet i totonu o tatou aoga. Ae lagolago le Matagaluega o Aoga e ala i a latou polokalame faatino, aemaise tatou kamupani o lo o gafa ma ia tulaga i se vaega i tulaga tau konekarate. Lona uiga, ia, o le tulaga lena o tilotilo i ai le Malo ina ia mafai ona foia lea faafitauli. Ma i le taimi lenei, o lea ua maea faatulaga nisi o konekarate, ia, e amata ona faapipii ia le tulaga o tatou satelite, aemaise foi nisi o aoga e mafai ona faaaogaina ai ia tulaga i fiber ma tulaga faapena, ina ia mautinoa e mausali lea tulaga lau Afioga. E i ai le talitonuga, a lelei faatino ma, ia, leaga o lea ua i ai le Koviti, ia, ae e tatau ona oo atu loa i totonu o le tausaga, maea le tausaga faaletupe, ia, ua tele ina foia le tele o faafitauli ia i totonu o aoga. Ina ne i pea mai o le a handle uma e le Matagaluega, leai o lo o i ai lava matafaioi a tatou Komiti o Aoga, aemaise nuu ma afioaga e pei ona i ai ma le Komiti o, aemaise le Matagaluega o Aoga i le tulaga o le faatotogaina i computer ma tulaga faapena, a o le connectivity ma le faaolaina, ia, o le tulaga lena e i ai. O le a silasila foi e i ai se computer se tasi, ina ia mautinoa e ola, o la ua ola le connectivity. Ua tele lava taimi fai mai o la e i ai le connectivity. Ae leai se computer. Ia, leai se computer. O le mea la lena a i ai lava se computer fesoasoani ai le Matagaluega e tuu i le Ofisa o le Pule, ia, o le tulaga lena o le a oo i ai, e a mautinoa ua faamautuina, ia, ua ola le connectivity. O le tulaga lena e i ai lau Afioga Tapuala. Malo faafetai. Toelupe, ina ua pale atu le Faigamalo ma asia foi e lau Afioga le tele o nofoaga ma o fea le vaega o lea e, o le uiga o le faamatalaga e le o malosi pe le o oo i ai le tautua a le internet mo aoga. O Upolu po o Savaii, po o fea le vaega lea e. Ia, faafetai. O le, i le taimi nei, o le tele o Upolu o lo o i ai. Ae pei, ia, ona aemaise foi le network, manatua o i latou o lo o avea le connection lea i tua o le tatou, o le SMPH, lea sa faaaoga ai le, ia o le upu lava lea o le SMPH, o le upper broadband a le Malo lea sa i ai. Peitai o le tele o facilities na ma equipments na, tele ina faaleaogaina. Tele mea sa le, tele o mea sa le i ola, la sa ola alu alu lava le toe faaaogaina. Motusia. Motusia. E i ai foi lava isi mea la sa ola lava. Peitai lea la sa i ai ae le tofa i le Matagaluega ma le ma le tatou Malo ina ia tuu i tatou service provider, i tatou telefoni, ina ia se i aumai se tali po o le a le tulaga o i ai. O le tulaga la o la e i ai le connectivity. I le tele lava o nofoaga, aemaise lava pei ona ou fai atu, aemaise ai nei Upolu, o lo o oo i ai le auaunaga ma le connection. It's just that le network lea sa faaaoga, SMPH, ma le ma le ma nisi o nofoaga, e le o mafai ona oo i ai. Lea la ua i ai le talitonuga e tuu i tatou service provider. Pei lava ona i ai le tolu i le taimi lenei, o le Blue Sky, o le Digicel, ia ma le Netvo. Ia, i latou lea o le a tuu i ai e faatino lea tulaga, pei ona i ai le konekarate pei ona taua i le taimi ua sola. Se vagana le itu i itu i Asau. Pei o lo o faigata i le tele, o le sa le tele o le o valleys, mauga ma le tulaga faapena, ia e le o faafaigofie ona oo atu i ai le fesootaiga. Po o le a le tulaga e i ai lau Afioga Tapuala, e tatau lava ona fai le fesootaiga. O le a le auala e mafai ai ona faatino lea vaega, ia, pei o le tulaga lena. O le a le mea e le mafai ona ola i le wireless po o le microwave lea, tuu i ai le satellite. A pei o le tulaga lena lea ua i ai i le taimi lenei, aua o le satellite e alu sao lava i luga i le. Ia, a o le a le mea o lea ua lelei ai le fiber, ia pe lelei foi le microwave, tuu i ai le fiber ona o le umi ona lelei. Pei e faapena le tulaga o i ai i se tapenaga a le Matagaluega. O fea la lava le mea e i ai le aoga, e tatau ona ola lelei ai le connectivity ma le faaaloalo. Malo faafetai. Taua lau Afioga i le Minisita le Network Samoa. Ia o lea sa i ai le toalia lea sa taofia mai ai i lena tausaga. O le a se tulaga ua i ai lea foi kamupani ma lana tautua? Aua e pei o lea sa tele ina tapena i ai le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa-tasi i le tapenaga o le palota. Ia ma o lea foi sa faaaoga mai e le toatele i le motu tele i Salafai. A o le a se tulaga o i ai lau Afioga i le Minisita i lenei taimi? Faafetai Tapuala. I le NEVO o lea e tolu i ai kamupani ua lesitalaina o i latou o lo o i ai le auaunaga faatelefoni. Naunautaiga lava ia ia maua avanoa o kamupani laiti aemaise lava mo kamupani local companies. Ia, ae so o se kamupani lava e i ai ona toalia, aemaise lava kamupani faatoa tau amata ma le tulaga faapena. Na i ai lava la faaletonu o lo o i ai, ia o lo o tuu i ai le avanoa e silasila totoa, aemaise lava le va ma le tatou regulator i le tulaga ia mafai ona foia le tele o faafitauli o lo o i ai, ae tulai mai o se faamama-avega mo tatou tagata, aemaise maua ai avanoa mo tatou tagata. E pei o le tulaga lena, finagalo o le Afioga i le Palemia ma le, o le maua avanoa mo tatou tagata. E le o po se lilo i le, aemaise lava le tatou telecommunication i lenei vaitau. O le mea, o le tele lava na vaaia ma puleaina e kamupani lapopoa. Peitai o lo o taumafai lava aua ne i motusia ia le tulaga lea ia i tulaga tau i tatou locals. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai. I le tulaga, ia, lea sa o latou tapena foi se tulaga i le i satelite. Pei o le isi lea vaega lau Afioga lea na taua, lea sa tapena ai le tulaga i satelite. Ia lea foi ua finagalo le Malo ina ia faaauau lena tulaga, le e faatino ai ia fesoasoani a lea kamupani ia mo tatou satelite i aoga. Ma o le tulaga lena o lo o taoto i lenei taimi, ia ae ona o lea ua toalia tatou i lenei i le Koviti, ia manatu e le o toe mamao ia ona toe faaauau lea o le faapiina ma le faaauauina o lea auaunaga. Malo faafetai. Ia, ua ta taunuu mai foi la i ina i mo cables foi ia sa vavao ai foi le Palemene i lena Paeaiga. Ia, ona o le tele o uaea ia sa tatoso mai i lalo o le sami, ia ma amata ai foi ona i ai suaga sa faatino i le big cables, small uses ea po o le a ea. Ae se i aumai sou finagalo i le tulaga o lo o i ai lea, aua o lea ua see atu lau Afioga tauave le Matagaluega. Ia, faafetai, faafetai. Atonu e, you know, i le tulaga ia e momoli foi le faafetai. E le upu vale i le auaunaga a tama foi ua ma le faigamalo ua tuanai. E le naunautaiga e le fausia luma se aso se tasi. E le manogi foi se lolo i se popo pei ona o lea upu a le atunuu. Atonu o lea foi sa latou amatamea i lea vaega, ia, ae mafai foi ona faauma ia ma vaai nisi o vaega ia faaleleia atili. O le agaga lena o le Tamaitai Palemia ma le tatou faigamalo i lenei foi vaitau. Manatu o lea sa tatou, ia, e lelei lava ona manino lelei silasila le paia foi o le atunuu i le tatou Tui Samoa Cable. Masalo se taimi, ia, ona tuu mai i luga o le tatou ata lea, pei ona tatou faasoa ai. Ae a tilotilo i le tatou Tui Samoa Cable, ia o le tatou tui lena. E alu atu lava i Samoa i le mea lea tatou te i ai. E alu atu lava gata mai Fiti. Ae tilotilo la i le itu lea e pito i le itu lea Taumatau. O lo o i ai le lisi o atunuu o lea tatou te fesootai ai. Ia, na o le alu atu lava tau i Fiti. E le i ai se Amerika, se Niu Sila, se Ausetalia, lea tatou te fesootai ai i aso uma, aso uma, aso uma. O lona uiga, e alu atu le tatou auaunaga lea, gata mai i Fiti, i Fiti le tatou Tui Samoa Cable. A e i ai le isi cable lea ia tatou, le cable lea e alu agai i Amerika Samoa, le tatou Samoa, Samoa American Samoa Cable, lea e tau o le SAS, lea e alu agai i Tutuila. Ia na o tatou foi a alu agai i Tutuila. E le o i ai foi, e le o fesootai ai i maketi lapopoa ia i i luga o le Amerika, i lalolagi. luga o le lalolagi. Ia, e pei o le tulaga lena e i ai. E i ai foi la le ma le isi cable, lea e tau o le Manatua. Se i oo mai ona tuu mai lea. E alu atu ia tatou i Samoa, ae gata mai i Tahiti. Tahiti. E le o oo lava i luga i Amerika, ma Niu Sila ma Australia. Australia, lea tatou te fesootai ai. O lona uiga, a tatou faataitaiga a tatou fia o la i Australia, a lea tatou ui atu i le tui alu agai, lona uiga ta te alu atu agai Fiti, ia ona faatoa toe tietie lea i luga i le isi cable, faatoa alu ai loa laia lea, ia o le manatua le la. O le manatua le le la. Samoa. Ia, lea alu atu i lea alu i Tahiti. Tatou la Samoa lea alu i Tahiti. Gagata mai foi lea i ina. O lona uiga, e le o oo lava tatou i o i le Le mea tatau ona oo i ai. Mea tatau ona oo i ai. Lea alu atu tatou gata mai i Fiti, ia pe alu atu tatou alu agai i Tahiti. Ia pei e faapena se naunautaiga. Ae a oo la i le faataitaiga mua, ia se faataitai la i le cable la lea i le Hawaiki. O le manatua lea e alu i lea alu atu ai, lea alu atu i pasi atu i Samoa, pasi atu Amerika Samoa, alu sao ai i o i Niue ma alu i Cook Island. Ae a silasila la i le Hawaiki, e i ai le cable i le Hawaiki. O le mafuaaga lea e te oo loa i Tutuila, ua tele o tagata fai mai, o le a le mea e eseese ai tatou ma Ma Amerika Samoa. Amerika Samoa. Lea la e pei ona tuu mai i luga. Ia, ae tilotilo la i le lisi la lea i le pito lea. Pagopago Amerika Samoa, sosoo loa laia lea ma le ma I think ia ma alu i Niu Sila, Australia, alu i Hawaii ma le alu i Amerika. Toe atu luga i Amerika. Alu i Amerika. Tusa la, laku sao e Tutuila. Alu sao loa i luga i le mea lea tatou te fesootai ai. Lea foi e au i lalo i Niu Sila ma Niu Sila Australia. ma Australia. Pei o le eseesega lena. O tatou lea alu atu gata mai i si vaega lea mai. A o Tutuila la, alu atu alu sao loa i luga. O le naunautaiga lena. Pei ona ou fai atu, ia, e le talavale le galuega. Ae masalo e i ai le galuega e tatau ona faauma. Aua a lelei loa ona faatulaga, ma alu sao loa tatou i le i trunks, i le lapopoa i luga. E lona uiga, nai lo le alu agai i Fiti, o le a sau loa la Fiti nai i ma alu loa tatou i luga i i. Pei o le uiga lena. Sa le tatau ona alu i Fiti. Ia, atonu in a way e mafai ona, aua sa leva ona talanoa i le mea lea o le hub. Ia, o lo o i ai le missing link mo le tatou hub, ina ia patino mai le hub. Ia, atonu o le isi lena, ia, e fua lava i tatou seleni, aua e le itiiti ia le, ia aemaise le tulaga e ao ona i ai. Ae pei o le agaga lena, o lo o tele, ua tele tatou cable, ia, ae pei e le o... E pupuu. Ia, ia masalo, ia, e talo ai le Alii, talo ai le Alii e aumai le faasinomaga ma le tulaga i ai, ia, ina ia taoto ai i lagatonu. A o seleni lava mea uma. E pei lava o le agaga lea o lo o i ai foi le agaga o le faigamalo i lana submarine cable lea, ina ia taoto i lagatonu, ia aua nai seleni aua le fauga o le lumanai. Ia, a lelei aoao, ia aemaise foi le gata o seleni maua, ia a o le seleni e fesoasoani ai i a tatou auaunaga, aemaise tatou TV, ia pei la o lenei vaitaimi o le Koviti. E tatou te nanau ia aumai le fesoasoani a le Vodafone ma la vaega ia tatou. Ia, ae pei o le isi foi lena fesili. O le fesoasoani, se auala e fesoasoani tuuina atu ina ia mafai ona fesoasoani foi i a latou pisinisi ma le tulaga o i ai. E pei e faapena le lagona. Ia, ae tatalo ai i le Alii e fesoasoani mai i le galuega i lenei vaitau. Lau Afioga i le Minisita, lau Tofa Toelupe, ia o lea e matau atu e pei e tolu nai a tatou cable e i ai, ia, a o lea e lata mai lona... O le mea foi lea e tau fesiligia ai sou finagalo i le faigamalo talu ai, pe aisea na latou le... Ia, o lea ua e seei mai. Tasi ai se cable foi lele e fai a ia umi e pei o le mea lea e faaaoga e Tutuila, nai lo le lua i le tolu ae pupuu. O le a se finagalo o lau Afioga? Ia, atonu a toe foi i tua i le tapenaga sa i ai, o le upu lea e faaaoga soo lava o le hub. E oo lava i le naunautaiga lava ia, e toe foi atu le lagona i le, e manatua ai le i le o lo o ua avea nei ma feagaiga taulagi a Alosina ma Faletolu. Ia Latu. Sa fai ai lana pepa i le 2015 i le Fonotele. Sa pei o i inei i Samoa sa taulai mai ai ia malaga a atunuu palagi, aemaise le faamisionale. E centre mai ai. Centre mai i inei. Faatoa taape. Taavei nei ma hub. A silasila la i lena vaitau, na o le aumaiga lena i inei, ia ma fesootaiga atu ai lea i ala i vaa. I Pasefika atoa, faakerisiano atoa le Pasefika. O le naunautaiga foi lena o lo o i ai i lenei vaitau i le tulaga i tatou vaalele savili, aviation, i tulaga i tatou vaa lalo, maritime, vaa lauoloa. e hub mai i inei. E oo foi la i le internet. Ia. Ah, i naunautaiga, ia hub mai i inei, ona alu ai lea, Faasoa ai lea. Faasoa ai lea i le autafa. O le taimi lenei, o lea ua, tusa o lea a tuu ai se itu sao, o lea ua ao mai i inei le traffic a Fiti, Tuma, e mafai ona ao mai i inei. Pe a faapea na o lea e koneti sao tatou i luga o Tama tele le tama tele le i luga, ah, pei o Tutuila. Ah, e oo foi la i le isi itu i le itu i Sasae o le Pasefika, o lea ua sau mai Tahiti, sau i Cook Island, lea ua oo mai ia tatou. O lona uiga, a alu sao tatou i tama lapopoe i luga, ua tusa o lea ua hub tatou. Ah, e i ai le faamoemoe e hub tatou. A taugofie la le tatou fee e omai ai le aualii ia i totonu i i. Tasi lea tupe maua a le Malo. Tasi lea tupe maua. Ah, pei la lona uiga, ia, e ona, ia, i latou e sa tapenaina, ia, mo le a le agaga faafetai, le loto tele foi le mea. Pau lava le mea, o le faataatiaga o le managing o le tulaga lea, i le tulaga na i ai, ia, e le o maua lelei le tupe, e le o taoto i le agatonu le tulaga aua le seleni, ina ia toe develop ai le isi mea mulimuli lea. Faaau ai. Faaau ai le tulaga lea. O le mea la lena o lo o silasila le faigamalo ina ia manino uma le lana silasila ma manino le tulaga sa fai ai tonu, ia, i le faaiuga talafai ai le faaiuga talafeagai. O lea foi la ua oo i le tausaga e toe review ai ia puleaina, le konekarate ma le puleaina o vaega ia, ina ia toe silasila i ai, aua lava le Manuia le atunuu. O le isi lava lea mea lau Afioga, o tulaga tau fesootaiga, e tusa ma le auala ma le vai ma le eletise. Moi lava. O essential services e le mafai ona tuu atu i tua i kamupani. A o le a le mea lea i tatou taimi nei? Lau Afioga, ia pei o le tulaga lena. E moi lava o le kamupani o lo o i ai le faamalumaluga a le Malo, ae pei o lo o operate as a private company. It's a private Pule company. esea mai ia. Pule esea mai le Malo. Ia pei la le pei ona ou fai atu o lea o le silasila le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ina ia toe iloilo lelei ia lea vaega, ina ia taoto i le agatonu le faatulagaina, aemaise o tatou essential services ia. Lau Ma le agaga Afioga, faaaloalo. Ia, lau tofa Toelupe lau Afioga i le Minisita. O le a lona itu lelei pe a toso mai i lalo o le Malo? Le uiga o le faamatalaga, atonu foi e ese se vaai a lea faigamalo na ala ai ona latou faamatuu atu i tua. A o le a lona itu lelei pe a toe aumai i le taimi lenei i lalo o le Malo na te puleaina? O a ni itu lelei mo le atunuu? Tapuala, faafetai lava. Ia, tulaga masani i lenei vaitau i le tulaga o le ola o le tamaoaiga. Ia, so o se atunuu lava e open up ma faaola le private sector, e ola le tamaoaiga. Peitai o le tele lava o mea o lo o misi i le vaai i le tulaga i le ola o le tamaoaiga, e le o mafai ona faasafua uma le tamaoaiga e oo ai i tagata. Pei o le pau lava lena o le mea o lo o misi. O aiga mativa. Mativa. O lo a ola le tamaoaiga, ia, e le tatou vaai i Amerika, matuai maualuga le tamaoaiga, ae matuai toatele lava le homeless. Ia, moi lelei. Pei o le uiga lena i tamaoaiga laiti pei o i tatou, e manaia lava le e i ai se mea e ave i tua e ola ai. A o se mea lava ia tulaga faapea, ia uu lava i le Malo. Taofi lava e le Malo. Taofi lava e le Malo. E i ai le naunautaiga, lou lea vaivaiga. Lau Tupuola, lou lea vaivaiga, ma o le tulaga la lea e tau tilotilo ai, ia i tatou, aua a i le Malo le vaega lea, o le Malo e mafai ona, a oo i le isi 2,000 tausaga o i ai le Samoa, pe a o i ai lana faigamalo e alu lava. A o pisinisi, e mafai ona 10, 20, 30, 40 tausaga ma o ifo. Lona uiga, mea lena a faapea e leai le Malo, po o le a se aseta taugata, alu alu lava vaai atu ua amata ona struggle, faamama avega. Avatu mo le atunuu. Mo le atunuu. Avatu le faamama avega talafeagai. Aua foi o le Malo e maua ana tupe ma totogi ai. Ae o le taimi nei, ia, e tagi e ave i tua i le pisinisi, o le mea la lena e tupu. Ae fai atu e faamama avega, ia ae nofo foi faalala mai a latou costs. E tagi mai foi. E tagi mai foi. Pei o le uiga lena. E aemaise ai e taua ai a tatou essential services nei, aemaise o auala, le eletise ma le vai, ia o tulaga i le Malo, e ao lava ona silasila i le lelei faatino. Pau o le mea ia maua ia tau e operate ai, operate ai, aemaise. O le isi mea Tapuala e le aoga ona masalo na te silafia le tatou TV, e le taugofie equipment o lo o faaaoga i lenei vaitau i tulaga o fesootaiga. I lona uiga, ia, e tau foi ma le au pisinisi. O le upgrade mo le mo se network lea faalautala e tau mai ia te au, e lua a laitiiti lava o le 2 i le 3 miliona i le i totonu o le 3 tausaga le upgrade. O lona uiga e miliona le tausaga lea e tau faaagaaga mo le mo le mo le tulaga lea. Pei o le isi lea vaega Tapuala e e taua ai le i ai le Malo o auaunaga nei. Auaunaga tetele nei. Auaunaga tetele nei, ina ia maua pea fesootaiga i totonu o atunuu, e pei o le agaga lea. Ma le agaga faaaloalo. Lona uiga la lau Afioga i le Minisita o le taimi nei o tatou cable o lea e tumaoti lava i latou o lo o i ai. A o lona uiga e i ai le fuafuaga a le Malo e faatele atu pe a see mai, pe ave lava i ai le fesoasoani? Ia, o le, i le taimi nei, i lona operate ina o lo o tumaoti. I lona management o lo o tumaoti. O lo o shareholder i totonu ia nisi o company ia o tumaoti a le Malo. E i ai le NPF, ia, ma le Slack. Ia, o lo o tumaoti. O lo o matau foi na aumai i totonu latou dividend. Ia, pei o le tulaga na i ai. A o le operation la i ai, ia, ona pei o lo o taoto i le, e tau faatuatua ai se tala e talanoa ona o le tele o le managing o le konekarate o vaega ia, o lo o i lalo o le Matagaluega o Tupe. Ia, a o lea o lo o taoto ai le vaaiga lena, a o sa matou matau lea, ia o lo o operate lava latou ma pei e togitogi le latou, le tupe lea sa fau ai le aseta, pe i ai se tulaga faapena. Ia, ae o le a faamanino ai i se taimi. A o le a la se finagalo o lau Afioga i le Minisita o lea o lo o nafa ma le Matagaluega i le agai i le lumanai? E tatau ona toe foi mai i lalo o le Malo mo le manuia lautele? Ia, o le naunautaiga lena, i le tatou gateway, aemaise lava la le taimi faapenei, aemaise foi avanoa e ave pei o le tatou TV. Ia, pe a o le, e le galo le matou asiasiga i se tasi, i Oloamanu. Oloamanu. O lo o i ai le poloka sima a le tatou a le TV2, ae le o i ai se Kapeneta i totonu. Ae ona o lo o faamoemoe e co-locate mea ia, ia equipment i luga o le o pou a le Digicel ma le Vodafone. O le uiga la o le tala, a le lava le tulaga tau seleni e faatino ai le auaunaga lenei, ia e pei e faapena e tuai foi le atinae ma le o le agaga lea mai lalo o le Malo ina ia mafai ona fesoasoani, le gata i kamupani laiti ma kamupani fou, aemaise lava tatou kamupani local, ina ia mafai ona maua avanoa e atinae ai a latou pisinisi foi. Ia, pei o le agaga lena e aumai i le Malo, aemaise lava e le taugofie ia le faatinoina o lea auaunaga. Lea foi ua sa se taimi foi ia faasoa foi i le tulaga o le tatou digital TV. Ia, o lo o aumai lava le tulaga o lo o operate latou i le gau i lenei vaitau. Ia, a silasila foi, ia, pei e tu, pei e faamaonia foi lea vaega, ona o le tulaga, ia, mea foi lena lea sa tau i ai le faatalatalanoaga i se taimi ua sola, i le siitia lea o le tau o le tatou digital TV. Ia, a silasila foi i ai i tau e faatino ai, aemaise lava upgrade a every 2 i le 3 tausaga, 3 tausaga upgrade, ona o le technology ma le demand o lo o i ai, aemaise foi le wear and tear o equipment nei. Malo faafetai. E pei o lea ua malie foi i le faafofoga mai a le tatou atunuu ma le matou faalogologo le saunoaga i lau Afioga. Ia aua o lea e tapisa o cable a le tatou atunuu. Ia ae pei e foliga mai e leai e le o ni cable a le tatou atunuu o lea e i ai ia kamupani o lo o latou puleaina. Ia ae talosia ia i le tofa a le Kapeneta ma lau Afioga ina ia, aua e moni a au lau saunoaga mo le manuia lautele o le atunuu, aemaise po o fea lava e agai ai. Ia aua e i ai le taofi lau Afioga i le Minisita, sa le tatau ona faatumaoti ia le vaega lea. Ia, o le, o le, o le, o le, o le faaiuga na i ai i le 25. Ia, pe ua leva fai si leva. Faaiuga a le, a le, a le, a le Faigamalo ina ia faatino ai le model lea. O le taimi foi lea o uunai mai le tulaga foi lele o le tatou PPP, Public and Private Partnership. Pei o le agaga lena sa aumai ai le tulaga lea ina ia faatino vaega ia. Pei lava ona ou fai atu, ia, e aoga models ia i atunuu e tetele tamaoaiga. Ia, e faataitaiga, you know, e tele le e tele le population, tele le demand, ia e tele foi le tulaga e maua ai tupe maua a i latou. Ia, pe o le cable po o se isi vaega o le pisinisi e ola lava. Ia, o tatou tamaoaiga laiti, ia e i ai le naunautaiga e o nai tulaga ia e le taugofie, ia e mafai lava ona maintain ma service ma faaleleia atili pe a tuu i lalo o le Malo. O le naunautaiga lena, o le naunautaiga lena ma o ina ia faasafua ma taugofie le auaunaga, ia i le tatou atunuu atoa. O le agaga matau lava lea, ia affordable and reliable le tatou connectivity mo le atunuu atoa. Malo faafetai. Ia aua a o saunoa lau Afioga i le Minisita i pe ana i lalo o le Malo mo faamanuiaga, ia pei la o le taimi lenei. Ou te mataua e nai tausaga ua alu, taimi foi o faamai ma mea faapena, sa i ai lava meaalofa foi lea e tuuina atu e fale telefoni, pei o le Digicel ma le Vodafone, e tuuina atu lava nai card foi ia mo le tatou atunuu. A o le taimi nei lea ua vevela le Koviti, ua leai ni fesootaiga foi ia e feoai, ae le o i ai se faamanuiaga. Pe le o i le mafuaaga ona o lea e ese le tulaga o lo o i ai le pulega o vaega ia. Ia, faafetai. I le fono a le Kapeneta i le vaiaso sa faatonuina ai le Faatauvaa e momoli se feau ma faatalanoa i a tatou kamupani e fesoasoani mai i lenei taimi o le Koviti. Malie lava. Ia, sa faatinoina lea vaega i le aso ananafi, aemaise foi fono foi ma officials, Matagaluega ma le Afioga i le Regulator, ia, aemaise foi la ina ua maea ona fono loa lea ma le. Ia, o le feau lena lau Afioga. Le gata i le auaunaga, ia lelei, aemaise ia i ai se faamama-avega. Pei lava o mea masani i le tatou faa-Samoa, you know, e te faaaloalo atu, ia, ae faaaloalo mai. O le pei o le agaga lena, e taumatamuli foi e leai se mea o avea ma tatou kamupani telefoni, peitai, ia, e i ai le talitonuga, ia, o lo o i ai le latou faamama-avega e pei ona sa taua le tele o isi mea o lo o faamama-avega ai latou. Ia, atonu e, ou te musu e faaaoga lea vaega e talai atu ai, ia, ona o le tulaga masani. Ae i le taimi lenei, o lo o tele ina slow le tatou internet, aemaise ai i fanau aoga. Moi lava. Aemaise ai latou NUS. O le tele sa i ai sa omai i le taulaga. Ia ma faaaoga le internet i le taulaga. O lona uiga, a o le taulaga o lo o tele ai ia tatou lea i le fiber, o lo o i ai le ia, Wireless aemaise wireless mea uma, o lo o faigofie. I lona uiga, a oo i le peak hour, a lea i totonu o le taulaga o lea lava le infrastructure e handle ina le traffic lena. Lea la ua nofo i tua, lea la ua faaaoga towers la i tua. Ia, manatua la e tua ona sau loa lea i microwave e oo mai i ma fesootai, e pei la ua amata ona slow. O le tulaga lena, ia la foi ua o lo o galulue le aufaigaluega ina ia le Digicel ma le Vodafone ina ia improve lea vaega. O lo o faatu nai isi pou i fesoasoani i le traffic lea. O le tulaga lena o lo o i ai, ma o lo o taumafai lava ina ia foia ia faafitauli. Pei lava ona ou faalanau atu, maumau e pe ana leai a tatou le seleni o le cable lea, ma lava se ia manu e ave se fesoasoani faamama-avega ina ia oo atu lena faamama-avega i o tatou tagata, i o tatou tagata. Ia, ae faafetai. Malo, o lona uiga la i le saunoaga i lau Afioga i le Minisita, o le aumai e handle e le Malo, ia ona mautinoa lea e oo le faamanuiaga i le lautele e pei ona e taua. Ae afai e tumau i o, ia ae ana toaitiiti, ia ae e le o oo le faamanuiaga, faafetai. O le a se tulaga o i ai le auaunaga televise, leitio, ia aua e i ai nisi vaega e oo i ai, e i ai nisi vaega e le oo i ai. Ia po o le a se fuafuaga a lau Afioga i le Minisita, o le a foi se ripoti a le Matagaluega o lo o tuu atu i lau Afioga i lenei taimi? Faafetai. I lenei taimi, ia, manatu e, ia, o lo o sologa lelei lava mea uma i le auaunaga ma le tulaga faagasolo i tiute foi ma faiva, aemaise foi le tatou i le tatou faasalalauga i le 2AP, ia, tulaga masani, aemaise foi auaunaga a le Afioga i le Pule Faatonu ma le latou Matagaluega, ia, o lo o sologa lelei mea uma. Taumafai foi i le mea e gata ai le mafai ina ia galulue ma tatou kamupani, ina ia faaleleia atili le auaunaga. Aemaise foi le Matagaluega i lana matafaioi faatonutonu e o tatou faasalalauga, aemaise lava le broadcasting. E le o po se lilo lau Afioga Tapuala, ia, i le tulaga sa i ai o le tatou 2AP, lava sa tau o le 2AP. Le division la lea o lo o vaaia foi e se tasi o tamalii o le tatou atunuu ua leva ona galue i le tatou 2AP. Peitai, ia, o lo o misi ai le tulaga foi lele o le vaaia o faasalalauga, aemaise le gagana, aemaise le tulaga o le aloaia ma le tamaliiaga faasalalauga i luga i so o se mea, i luga o le leitio, i luga o upega tafailagi, aemaise foi ia, i luga o televise, aemaise foi luga o telefoni. Pei o le isi lea vaega o lo o misi le tulaga foi lea o le Broadcasting Authority. Lea la sa fai ai se suiga lea i le pale mai o le faigamalo ina ia toe tilotilo i le vaega lea. Lea la ua amata ona toe develop le tulaga lea, ia ese le 2AP le tatou broadcasting service, ia ae ese le tatou broadcasting la lea e tilotilo i le tulaga o le regulating, regulatory role ma le tulaga lena. E le o po foi se lilo o lo o i ai foi le vaega e faapea i lalo o le Ofisa o le Palemia i tapenaga o finagalo o le Afioga i le Palemia. Ua manino lava la le finagalo o le Palemia, taumafai e galulue faatasi, ona ia lelei vaaia, aemaise foi e silasila foi o le vaega o lo o i lalo o le Ofisa o le Palemia, o lo o latou vaaia ia le tulaga website a le Malo, ia le tulaga o faalauiloa a le Malo, le tulaga faapena. Ia, a o lo o i le matou Matagaluega le tulaga o le tatou 2AP ma le TV. Ia, lea la o lo o taumafai e galulue faatasi, ia, i atonu i le lumanai, ia ona tulai mai lea i se tulaga i sona taotoga lelei. A o le taimi lenei, pei e faapena le tulaga o i ai. Pei o lo o tau i ai se numi laitiiti na, aemaise lava po o ai e vaaia tonu lea tulaga. Pei lava ona e saunoa i le taimi ua sola, ia, i le vaaia lelei o le tulaga nei, e le o po se lilo i le tele o mea o lo o sau i luga o le telefoni e faalefetaui foi i le isi aso. E oo lava i le ad foi lele e aumai, e pei o galuega masani, a o le gagana o lo o faaaogaina, e le o talafeagai, e le o logomalie, e faapea o tatou alo ma fanau, ia, o se tu ma se aga talafeagai lea, mea lea o lo o i ai, o lo o misi le vaega lena. Atonu o i ina o lo o, pau lea o se tulaga o lo o e ao ona toe tilotilo e faaleleia. Aemaise foi le tulaga o lo o manino atu o le Tulafono, o le Matagaluega na te issue ina le tulaga o laisene, broadcasting license. Ia o le isi lea vaega o lo o tilotilo i ai, aemaise foi suiga talafeagai i le Tulafono. Ia aua ua sui foi lenei vaitau, ua ese lava le 2005 na amata ai le Tulafono, ua ese le 2022 lea ua i ai. Ua tele foi le tulaga o le faaaogaina o le telefoni, e tatau foi ona i ai se suiga o le Tulafono, ia ona tulaga talafeagai. A o le a le tulaga e oo i ai le malosi o le Pule Faatonu, Regulator? E le tatau ona i ai pe ese foi le latou matafaioi e faatino? Le, ia, faafetai i le tulaga ia, i le o regulator o lo o manino lava foi lana auaunaga, i le tulaga o le faatinoina o lana matafaioi, i le regulate ina lea o le tatou fusi alaleo, o le tatou spectrum. Ia, peitai o lea ua tuu atu i ai ma le vaaiga o tariffs, ia, pei o lo o i ai i lalo le suiga o le Tulafono o Falemeli, e vaai foi nei, aemaise foi le Tulafono a le EPC. Ia pei o le isi lea vaega ua tuu i tua i luga, ia, o lea la e tau tilotilo i se tulaga talafeagai, ia, e taoto lelei ai. Aemaise foi la pei la ua tele lava o mea ia silasila i ai, o pei o le Pule Faatonu. Ia, a faaletonu lava la le faasalalauga o le tulaga ua tuu atu i ai na te vaaia i lona aotelega. Ia, ae o le isi foi lena vaega, ia, a tilotilo i le Tulafono, ia pei e le o manino lelei fea e taoto ai le tulaga lea. Pei o le isi ia vaega o lo o tilotilo ai le ina ia toe iloilo lelei le Tulafono, faataoto i le agatonu. Ia, ae pei lava ona o le naunautaiga foi, e le fou ia mea. Ae oo lava i tatou partner Niu Sila ma Ausetalia, Fiti ma le tele o atunuu, sa latou faia foi ia tulaga. O lo o taumafai la e tilotilo, a lesona, a tulaga o taoto ai i le Tulafono a ia atunuu, ina ia taoto i se tulaga talafeagai mo tatou foi ia. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai. E taua tele le afio mai o lau Afioga aemaise o le saunoaga faamanino. Aua e pei e foliga mai e tau matau atu, o le tele lava lea o mea lea e tupu i Matagaluega. E sa Tulafono, ia, pau lava le mea ia i ai sina fesootaiga i ai, ia alu ai loa i ina. Le tele o mea, pei foi la o le vaega lea e pei ona saunoa, ia e pei o lea ua tulei uma lava i o i le Regulator, ese foi le Tulafono o lo o faatonutonu ai galuega a le Pule Faatonu latou. Ia, aua o le isi lena vaega lau Afioga, ia, a loto lava lea ua faatino lana ia faasalalauga, social media, ia ma alu atu lana ia, e aunoa ma ni laisene, o le faatanaga, ia aemaise la o le a se silasila i ma ofisa faasalalau foi ia latou te faia mea o tau faaleaga, ia tau faasese, ia ma le mea la lea o le report sese o faamatalaga. O le a se silasila a lau Afioga i le Minisita? Faafetai Tapuala. Atonu e o le isi lea vaega lea ua taumafai e faamalosia ai ma uunaia le itu o Tulafono i totonu o le Matagaluega. Pei lava ona ou taumafai atu, o le naunautaiga lava o le Tulafono Autu lava o le tulaga tau faasalalauga ma auaunaga faatekonolosi o le telecommunication, ia o i le tatou Matagaluega. Peitai over time ua pei ua malosi atu le power ua ave i le tatou regulator. Ia ae o lo o manino foi lava galuega, Tulafono e tatau ona i ai. O le mea la lena o lo o taumafai e faamalosia le auaunaga lea i totonu o le Matagaluega, ina ia taoto i lagatonu le tele o vaega ia. Peitai o lau Afioga, ia, faafetai lava i le Afioga ia Gisa le Matua ma le auaunaga, o lo o mafai lava, a faapea o le tulaga tulaga faaletonu, pe o se tulaga pei ona e taua e i ai se tulaga e le talafeagai, ia o lo o matala le, lea ua sa faasalalau mai le latou laina foi lele e avatu ai lau faasea. Ona o le isi lea fesoasoani. Mo le fesoasoani e avatu ai. Lona uiga, ia, e ao lava ona i ai se tulaga faapea, ia, o le galuega faitoatele i tatou uma, ina ia taumafai e valaau mo le fesoasoani, ia ma faapepaina foi ma faamauina ia le tulaga complain o i ai. Aua a le faatinoa le tulaga lena, ia e le agai foi i luma le auaunaga. Atonu e aoga mo i latou o lo o faia faasalalauga, ia aemaise ai, sili ai ona aoga mo le Malo i Tulafono talafeagai. O le naunautaiga lena ina ia faatino lena vaega. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, tele i latou ua faaaoga mo mea o fake pages. Po o oo i ai se malosiaga foi lele o le Malo ma le faatonutonuina, ia aua ua tele foi ina malepelepe ai aiga, ia o isi o tamaliiaga, aemaise la le pale mai o le faigamalo fou, ua matua le iloga se igoa ua faasuafa ai a outou afioga i le taimi lenei. Ae po o le a se silasila a le tatou Malo i se, pe le sa tauagiga i le isi taimi o le filter, na te faamamaina le tulaga lea ina ia mautinoa e le sao mai i lo tatou atunuu ia faiga taufaasese i luga o upega tafailagi. Ia, faafetai Tapuala. Talitonu lava e leai se atoaga. Ae o mea o lo o amata ona faasolosolo i ai, pei lava ona vave suiga, televavave, ia aemaise foi ua oo mai le fesootaiga televavave i lenei vaitau. Ia vave foi suiga e le i tapena i ai. O le isi lea vaega o lo o silasila i ai, ia pe a e tele foi ia na oo mai ia faasea, ia e mafai lava ona track le tulaga i ai, tulaga talafeagai aemaise lava i o i le au vaega e ona le application, le Facebook. Ia pei o lo o i ai tulaga faapena, peitai, o lo o i ai isi galulue foi ma nuu ma afioaga, o lo o i ai isi afioaga e maua loa le tagata o fai le fake page, e matuai sala lava. Leaga lea ua i ai taimi e mafai ona faaaogaina e alo foi ma fanau, se i tulou le tulaga lea, e sa'i mai ai i le nuu ma le afioaga. Pei o le isi lea vaega e pei e unique ai tatou Samoa, ia a le malu i le faigamalo ma upufai, ia o lo o i ai le pule a alii ma faipule e tatalo atu ai e silasila foi i lena vaega. Ae o lo o mafai lava ona tulaga faatino tulaga ia, aemaise foi le tulaga pei ona e saunoa i le tulaga o le filter. Ia, e pei e i ai lava le avanoa e mafai ona faaaoga le filter, pei e le o po se lilo. Faigamalo talu ai sa taumafai e tapuni le Facebook. Peitai e le mafai. Aua e mafai lava ona tapuni lava i totonu o Samoa. E mafai lava ona o tagata faaaoga le isi vaega e faaaoga ai le Facebook. Ia, like, e connect sao lava latou i le Facebook rather than ui i le tatou, i le tatou. Ia e faaaoga loa le vaega lena. Ia, ona e ogaoga ona aafiaga i ai, pe faapena se, a o le, e ala naunautaiga e fofo alamea ai i le tatou, i totonu, i totonu, ina ia mafai ona, aemaise lava le tulaga i le tatou aganuu Samoa, aoga Aso Sa, tulaga faapena lau Afioga. Ae o le a le tuua ai le galuega e taumafai i le tulaga o Tulafono ma tulaga talafeagai mo le vaaia o lea vaega. Ia, aua o le mea moni lau Afioga i le Minisita, e taua tele le, ia le api foliga po o le Facebook, o le uiga o le faamatalaga. Ia ailoga o toe i ai se isi o toe vili i Niu Sila ma Ausetalia i le telefoni, direct sao foi le landline ma le a. O la ua faaaoga le messenger e fesootai ai ma aiga. Ia pei o le isi lena vaega taua o le, ia, aemaise lava le Afioga i le le aufaigaluega ma aemaise lava le Pule Faatonu le faataitaiga lea i atunuu o le Caribbean, isi atunuu o le Pasefika mo islands tai pei o tatou, ua tele lava ina le toe faaaogaina ni telefoni masani foi lea, vili vili laina. Ua vili lava tagata i le data. Ua tele la service provider, Pau lava lea o le latou, e le ni network, a o le faaaogaina o le data for connectivity, ia, i le tulaga o le ISP. Ia pei o le uiga lea o le tala, o le isi lea vaega e mo tatou service provider, le gata o lo o latou handle ina le tulaga o le infrastructure, o lo o latou taumafai e faaleleia le tulaga o le network, aemaise foi la le tulaga o le user end, i tagata. O le tele o tagata, o tatou tagata e faafetai o lea ua amata ona agai i le Facebook. Ae ou te iloa po o le 60% e le o oo lava i ai. Ae a faapea e siitia le auaunaga, ia o le a lelei foi ma maua seleni aua le atinaeina o le tatou industry, tatou matafaioi. Pei o le tulaga lea, ae faafiafia lenei vaitau, faafaigofie mea uma. Le pei o ia aso e, ia, aemaise lava le mea foi lele o le sau o le lisi foi lele ia Ainuiusi i ia aso. Ia, ae faafetai tele le suiga, tele le suiga o si o tatou atunuu ma tekonolosi i lenei vaitau. Malo faafetai. Smart meter le EPC, ma faatalanoa ma le Afioga i le Minisita le Tofa Olo. Ia, e faapea mai o lau Afioga ma lau Matagaluega lea o lo o... O le a se tulaga ua ala ai ona teeva le finagalo o le Matagaluega ma le Regulator ina ia taofiofi ma toe fai se faiga i le smart meter lea? Ia, faafetai. O le tulaga lava ia e pei lava ona ou fai atu i le matafaioi a le tatou Pule Faatonu, lea ua i ai ma le tulaga o le vaaia lelei o tatou customers, ia le faamalieina o le auaunaga, aemaise lava le complaint. A complaint, ia, e tatau ona tilotilo lelei i le complaint. Le mafuaaga. Mafuaaga, aemaise ia resolve, ia foia. O le tele lava complaint lea ua aumai, aemaise lava i le tulaga pe a o le mea masani. Ae alu $2 le suka, ia e te tilotilo i le suka, $2 le te sau mo oe. Ia, po o le a le tulaga e i ai. Peitai na o le complaint lea ua aumai, e ta i tonu lou cash power $10. Ia, ae te le tilotilo i se unit, e tilotilo i le $10. O lona uiga, e te le iloa pe fia au unit ia ua maua i totonu o lau vae e ta le $10, e tatau ona 10 unit. Peitai o le taimi lenei, e pei e tau ese la. E le o aumaia se tulaga, e le o faamalieina la le tulaga lena i le customer service foi lele, ina ia aumai, avatu le $1, aumai le suka. Avatu le 30, aumai le aofai unit. Pei la o le eseesega lena, e le o mafai ona faamalieina le vaega lena, ia ona o se tulaga i totonu o le software. Lea la e feagai le EPC ma le faaleleia o lena vaega, ia, ina ia faamalieina le itu lena. A faamalieina le mafai ona fai, e le mafai ona toe tatala. Ia, talosia ia le toe mafai ona fai. Lea ua alu. Ae a la ua taatia i le EPC, e tatau ona manino mai o lo o i ai foi se taimi faatapulaa atu i ai ina ia resolve lea vaega. Ia, ae ua le itiiti tupe a le atunuu na alu ia. Ia, pei o le isi lea vaega e talosia ia lau Afioga. Ia. Ae le iloa po o i ai foi se isi o fai sana igi i le va lea, lea tau faapogisa mai le atunuu i le vala lea. Talosia ia leai lau Afioga. Malo faafetai. Ia ta see mai le Digital TV. Ia aua e pei o lea ua siitia mai le 18 i le 20 ma ona tupu pe a, ia ae na o le 3 fale televise lea pei ua aafia atu ai ma le tatou TV nei. Ae po o le a silasila a lau Afioga, aemaise la le taimi lenei o le Koviti. Faafetai, faafetai lau Afioga. Ma e atonu e o le lea ua manino le tulaga na i ai. Pe a ona sa faatalanoa foi ma faaoo mai i le tulaga na i ai le amataga o le SDCL ma le tapenaga ma le aofai na i ai. Ia, manino foi lava le faiga o faaiuga a le faigamalo talu ai, faamama avega ai i tatou kamupani, mai lava i le tau e 35, ia lea na aumai amata i le 18. Ia, i le naunautaiga o 6 masina ona toe review. Peitai, le 6 masina na mai le faaiuga o le 2019, ia lea ua tatou i le 2022, ia lea ua toe talosaga mai. Na pale mai loa le faigamalo po o le vaiaso lona lua lona tolu, ia ae aumai le tusi talosaga a le Company. Le company, le pule foi, ia sa tulaga masani na ave i le tatou regulator ia mo latou galuega talafeagai, aemaise o latou iloiloga. I le faatino o iloiloga, faatino iloiloga e masalo na e te silafia, ia i tulaga i financials a le company STCL, Digital TV, aemaise foi o tatou company telefoni, ma aumai ai ia options ia, option foi ia tulaga i le siitiaga pei ona i ai, ia aemaise foi le tulaga ina ia mafai ona fesoasoani foi i le talosaga pei ona i ai. Lea la na i ai le tulaga lea i faatalanoaga. Masalo lea o le mea lea lape i le taimi lenei, o lea na fai le faatalanoaga, aua e faigaluega uma faatalanoa ona ave loa i le Kapeneta e aumai le latou faaiuga. Taimi la lenei o lo o taoto i le Kapeneta, ia, mo se faaiuga i le talia ma le lē talia, a o lea ua maea faatalanoaga pei o lea na i ai. O lea la e i le taimi lenei, ia, o lo o iloilo e le Kapeneta. O lona uiga la e le tatau ona totogia le sitau. Ia, pei o le tulaga lena, e le i aumai aloaia le faatanaga a le Kapeneta e faatino ai. O le o lo o tilotilo foi le Kapeneta i isi vaega. Pei lava ona ta talanoa lelei i lenei afiafi, Malie lava. E le taugofie. Moi lava. Aemaise ai o le konekarate, aua o le fesili lava lea e fai soo i le Afioga i le Pule Faatonu, o le a le mea e tupu pe a uma le 20 tausaga o le konekarate? Pe pei o le mea masani, e toe foi mai le... Ia, a lea la e le o mafai ona, lea la e faatali le finagalo o le Kapeneta. O lo o tilotilo mamao le Kapeneta i le lumanai, o le a le, le tulaga la i ai a tatou fesootaiga, le gata i tatou cables, aemaise foi le tulaga i tatou STCL, le tatou TV, ina ia, aua ua faamauina ma le agaga faaaloalo, ia, e fai lava si taugata o lea foi tulaga, taugata o le auaunaga, aemaise lava. Mea lena e taua ai le faaiuga a le Kapeneta ia lelei mo nei ma le lumanai, e le oo faatopelaua foi le vaeane le paia o le Kapeneta, lo latou finagalo, ona e tele itu e tilotilo i ai. Pe ona tatou faasoa i lenei taimi, ua oo lava i le TV ua matamata i luga o le internet i le isi taimi. E oo lava i news lea ua sau mai fafo, ia na kia i le YouTube, matamata i le news i le aso atoa. Pei e faapena le tilotilo, aemaise foi silasila i luma i le lumanai, o fea o i ai le lumanai o le tulaga tau fesootaiga. Ia, pei o le agaga lena, a o pei ona saunoa i ai le tatou STCL, ia o le naunautaiga foi e fesoasoani, ia ina ia mafai ona faaauau le auaunaga, ia aemaise i le paia ma le mamalu ma le atunuu. O le ala faigata la lea, aua ana faapea o se mea foi lea patino a le Malo e ono i ai se fesoasoani mo le aufaipisinisi. Ia ona o lea foi tumaoti le. Ia, pei o le tulaga na i ai i le amataga foi i le faaiuga fai i lena taimi, ia, na faatumaoti ona o le tulaga e le i ai le, e le i ai se capacity Malo e faatino ai lea vaega tulaga tau seleni. Faafetai foi i lea foi kamupani, ia i le ofaina mai o le latou auaunaga, ia fesoasoani foi i le tau seleni, ia e amata. Lea ua tatou, e ui lava e le i matuai 100% le soo, a o le suiga lelei lea ua i ai, manino le ata. Pei o le tulaga lena, i le tulaga o i ai. Ae naunautaiga lava ia po o fea e taoto i ai, a ia lelei faatino le auaunaga i tatou tagata, ia ma faasopoloa. Pei o le tulaga lena. Malo faafetai. Lau Afioga i le Minisita, o le tulaga foi ia o ata e, o ai nisi fale televise ua sau ai ata e le i faatagaina. Ae po o le a se finagalo o lau Afioga i le Minisita? Ia aua o nisi e pei e foliga mai e manatu lava e faamuamua ona alu atu i le latou TV le ata, a o la e i ai le faatulafono. Ia, faafetai. Atonu e pei o le isi lea vaega lau Afioga e le o taoto lelei i le agatonu. Ia, o lea sa sau mai aso ia o le matafaioi lena i le approve ina o ata. Ia, o lo o i le Ofisa o Faamasinoga. E oo mai la i le taimi lenei. O la ai o le Faamasinoga. Ia, sa fesili foi i ai i le taimi na oo atu ai foi ia le, ia, aua o le isi lea suiga a le Kapeneta i tatou Lipoti faaletausaga, ia lea ua iloilo e le Kapeneta ina ia manino le Kapeneta. Sa ou fesili lea i le Afioga i le Ofisa Lagolago na oo atu, po o le a le tulaga i mea ia, mea o lo o faatino e latou. Ia pei o le agaga lena, ae talosia ia le lumanai. Ia aua pei la o le mea lea, ua fesootaiga uma lava lea ua alu ai le tele o le ata ma e oo lava i le telefoni ua sau ai i luga le ata ma le tulaga faapena, ia ina ia talafeagai le tulaga e maimoa ai le mamalu o le atunuu. Faaaogaina o le internet i totonu o le tatou atunuu, ou te iloa o la e i ai le Tulafono, pe a lau Afioga i le Minisita? Ia, o lo o o lo o alu ai i lalo o le Tulafono o Fesootaiga, ae le o manino maoti le tulaga tau internet. Ae se i toe silasila lelei i ai ona faamanino lea o lea vaega, a o le a pe a ona silafia o le tulaga tau telefoni, lea ua sau ai le internet, lea ua i ai le tatou ISP, ia laisene ISP i le access lea i totonu o tatou, access lea i tatou i le tulaga tau internet. Ae o le a faamanino mai lau Afioga pe a. Malo faafetai. Ia, e le o toe tele ni mataupu o le ta faatalanoaga. Lua nai tatou kamupani lea e i ai nei, ia atonu o le a manuia pe a tulai mai ma le netball. A o i ai se isi, le a se silasila a lau Afioga i le pale mai i le tauavega o le Matagaluega, ia mo le faatosina mai o nisi kamupani aua e pei a tele, ia ua tele foi le faamama-avega mo si o tatou atunuu. Ia, faafetai. Atonu e, ia au lava ia i sou vaivaiga, ou te le o manatu i le, o le, pe ao ona pale mai le tatou faigamalo, o lo o taumafai muamua ia, muamua ia aoga. Ia lelei le internet i tatou aoga, lona lua ia lelei le internet i tatou falemai. Malie. Tatou leva ona talanoa i le e-health ma le tulaga lea. Ia masalo ona, ia, se i manino le tele ona, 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 aemaise le Koviti o lo o pisi ai le tatou Matagaluega o Soifua Maloloina. Pei o isi mea tetele ia e lua. Ia, lea ua pei lava ona, e le o po se lilo ua, ua faatauina foi e se tasi foi o kamupani i totonu o le Pasefika ia le tatou, se tasi o tatou kamupani. Ia, o lo o tilotilo pea la i le tulaga lea e i ai. You know, a maua, a maua avanoa e le o, e le o tuia, e le o tuia, e le i, e le i sou tilotilo i se tulaga talafeagai. Peitai, a tele tatou players, ua healthy competition. Mo lelei mo tatou tagata. Lona uiga, ia, pei e i ai le tulaga faapena, a toatele i latou e nono, ia ma faapea, ua e fua ai i luga o le tatou population. Ia, le data usage ma le latou e faaaoga le tatou, ia, aemaise le current le tulaga lea i le taimi nei. Covid. Ia, ia, ma le tulaga le, po o make ia le, ia, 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 ia kamupani e lua lea, ia, tolu lea i le taimi lenei. Aua a faapea o la e struggle latou, ia lona uiga e faapena. Tulaga lea e naunau ai le faigamalo ina ia i ai sona sao i le i le totonu o le o le o le o le development lea, ina ia allow a healthy competition mo mo tatou tagata. O le naunautaiga lena lau Afioga. Talosia ia, e a o i ai ni investors e e naunau i lea vaega, Ia, o moi lava. manatu e maua lava avanoa e faatalanoa, faatalanoa ma tulaga i ai. A o le faigamalo i lenei taimi ma le tilotilo i le auaunaga i totonu, ia lelei le ia le le sootaga i totonu i le internet connection i totonu, aemaise foi aoga, falemai, auaunaga a le Malo, o lo o tilotilo foi i le tatou e-governance, aemaise pei ona silafia i lenei vaitau, ia ua nonofo mai i le fale ae ao ona faigaluega. Ia o lo o taumafai lava la e fesoasoani, ia ma taumafai e fai le faiga faavae e talafeagai, ia mafai ona faatino vaega ia, le e-governance. Malo, faafetai. Faaaloalo. O le fesili mulimuli lau Afioga, ia aua e, o le isi Matagaluega o lea i lalo o le vaavaaiga a lau Afioga i le Minisita o le, o le Palemene. Ia, po o le a tonu le matafaioi, a o le a foi lau tulaga ua i ai ia le sailiga e pei ona i ai nei ia le Tulafono, ia aemaise foi o le galuega a le Palemene, aua o lea foi ua toe tolopo ia taualumaga. Faafetai lau Afioga. Ia, faafetai o le na fai le fonotaga i le vaiaso talu ai, ia ma Faauluuluga o Matagaluega i totonu o le matou sector, ia aemaise foi ma le ma le Palemene, le Afioga ia Failautusi ia Leatisa ma le latou aufaigaluega. Ma o le agaga lava ia i le ia i le i le role, ia ina ia momoli le finagalo o le Afioga i le Palemia ma le ua lava le solologa lelei o galuega. Aemaise foi lava lau Afioga Tapuala, o le tulaga i le i le aufaigaluega, ma le, ia, aemaise ai le tulaga tau tupe, tau seleni, e pei o le tulaga lea o le sootaga, a o galuega uma ma le i galuega faatino i totonu o le ofisa, le latou galuega aua le latou valaauina, ia, o le matafaioi lena a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Fofoga Fetalai. Ia, pei la ona fesiligia le tulaga i le tatou Komiti Faa-Palemene ma le latou i Tulafono foi ia e tolu, ia, e le o e le o oo i ai so matou, ia, ae sa tapena foi lava e faataunuu le fono i le aso Lua lea na maea atu nei, ia, ona o le tulaga o schedule masani. Ia peitai, ia, ua i ai le finagalo o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Afioga i le Palemia ina ia tolo, ia, ona e le gata ua tuua le Malo i se tasi o sui o le Komiti, ia, aemaise foi le taimi o le Koviti. Ae o lo o sologa lelei mea uma lau Afioga, o lo o sologa lelei mea uma, o lo o taumafai foi, ia, sa naunau lava e faatino. Ia, ina ia i ai le agaga foi lele e faatino lava fono a le faataunuu ia galuega ma le valaauina o le Palemene. O lo o i ai foi la tapenaga i tulaga o fono a Komiti, aua e pei e tele fono a Komiti e mafai ona galulue mai i fafo, i latou fale, i Zoom. ia galuega i fono komiti pe a mafai ona fai. Ia, o lo o fesoasoani foi la i ai le Afioga i le Failautusi ia i ni auala e mafai ai ona faatino lea faamoemoe. Malo faafetai. Ia, pe i se isi vaega e te fia saunoa e faamanino, a o lea ua see mai i le siui o le ta polokalame, lau Afioga i le Minisita. Leai lau Afioga Tapuala, manatu e lenei taimi e, ia, e le o itiiti le auaunaga a lenei foi Matagaluega ma le ma le tatou sector. Ia lava. Ia, aemaise foi lou i ai, lou valaauina o le sui o le Kapeneta. Ia, e momoli atu ai le faafetai a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le ma le ma le Kapeneta i le auaunaga a tatou Matagaluega, aemaise Pule Faatonu, aemaise lava lenei vaitau, fesootaiga, aemaise lenei vaitau o le tatou lockdown, le Koviti, aemaise foi le tatou kamupani telefoni, e le o e le o malolo, ia ona o lea ua tele le manaomia o le, o le tekonolosi i lenei vaitau. Aemaise foi tatou ualesi faasalalau i leitio, ia, le Talofa FM ma i latou, aemaise foi le tatou auaunaga i TV, kamupani STCL, TV One, ia, aemaise lau Afioga ma le, ma le, ma le tatou TV, aemaise foi le tatou TV3 ma, ma ualesi faasalalau uma lava. Ia, i le auaunaga, ia, o le tele o le aso lenei o le nofo lava i le fale ma vaai le TV, internet, a, le lea e le itiiti le taua o la outou matafaioi foi. E avea ai se vaivai e momoli atu ai le agaga faafetai, ia, mo le auaunaga e le o mapu, taulogologo, ia, aemaise foi ia nofo silafia le atunuu, ia, i so o se suiga, ia, aemaise so o se lavasiga o lo o ua i ai, aemaise lenei vaitau o le faamai. Ia, faamalo foi ia ia i latou, tatou frontliners, auaunaga i leoleo, aemaise foi ia le tulaga i se soifua maloloina, ia ma i latou uma lava o lo o fitaituga aua lenei faamai. Ia, o luitau nei, o le tala lea sa fai ai lau Tupuola, amuia o tatou aso, ia ua valaauina i tatou e le Atua e puipui lo tatou atunuu. Taimi faapenei. Taimi faapenei. Ia, o ia pei o le tagata foi lea fikafika. A nei aso. Tupu ia Ukraine. Ia, Ukraine. Alu tagata fika, ai nei aso. Ia o tatou frontliners, ia, ua valaauina outou e le Atua e tautua lo tatou atunuu i aso faapenei. Ia, faafetai tele. Ai. Ia, le atunuu e, o lea ua faafofoga mai i le finagalo o le Afioga i le Minisita, ia ae manaia lenei laolao e sina upu a lea foi e tapuai si ou itumalo ma le atunuu, ia ona taualuga ai loa lea o le ta faatalanoaga i lenei afiafi lau Tofa Toelupe. Ia, faafetai Tapuala, e pei ona e saunoa i le amataga o le tatou polokalame i lenei itula afiafi, ua umi lava foi ta tatou feiloai, le mea lea e le mailoa le lumanai ma polokalame ma avanoa faapenei. Nei la avanoa, ia, avanoa faaauro e le mauagofie. Ia, e tauala atu i luga o le tatou alaleo ma le tatou TV free, o le TV2, ia, le TV a lou aiga. Ia, faafetai tele mo le polokalame. Faafetai i le Afioga i le Alii Pule, ia, aemaise foi ia le aufaigaluega, aemaise le Laulau-a-Fono a le Ekalesia ma le Tama o le Ekalesia ma le aufaigaluega. Ia, faafetai mo avanoa. Faafetai si ou itumalo, nofo tapuai. Tapuala e oo lava i le aso ananafi na aumai ai lou mitiafu mai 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 Niu Sila. Tagata Falealili o lo o galulue lava mo le tautuaina o le tatou Vaega Faaupufai. E ese le tolo pulou, mea lea e momoli atu ai le faafetai tele, tupu ma ee o le tatou itumalo o lo o outou tautua, ia, tuavae mai i atunuu e mamao, ia, aua le tatou itumalo e ala i le Vaega Faaupufai ma la outou tautua. Faafetai tele. Faafetai o lo o silafia e le Atua lo outou gapatia, ia, ona o lo outou manatu, ia, ma le i si o tatou itumalo Falealili. Ia, le avanoa foi le e faafetai i lou itumalo. Ioe. Pau lenei o le isi itumalo ua leva ona faatali i le miliona. Leva ona faatali si o matou itumalo. Le mea lea, ia, faafetai i tupu ma ee, ia, o le tatou itumalo Falealili i Sisifo, aemaise foi le Faafaleupoluga, ia, i le tauaga eseese ia Falealili, faafetai tele mo mea uma. Ia, lavapapale mai pea, ia, i le tulaga o le tapenaga, ia, aua atinae o le tatou itumalo. O lea ua maea fono e 4, 5 o le tatou komiti, ia, lea ua seesee malie, toe lava o le saini o le tatou maliega ma le Matagaluega, ia, ona faagasolo lea o nai nisi o galuega. A o le avanoa lenei, ia, e faafetai atu ai, ia, i le tatou itumalo mai mauga tetele seia paia mauga iti, aemaise lava lau Afioga Tapuala, le Susuga i le Toeaina, ia, ia Tugamoso, ia, ma le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata i totonu o le tatou itumalo. Faafetai tatalo, malo le lo outou tatalo, ia o lo o manuia ai lava ia faiva ma tiute o lo outou sui usufono. Ia, fiafia foi e faafeiloai si ou uso sui usufono ia Maiava, ia Tito Fuimono, ia o lo o ua pale mai le tofi, ia malo tatou galulue ia aua le manuia o lo tatou itumalo. Ia o se fai atu lea. Malo. Tele. Ia, le atunuu e, o le taualuga lena o le tatou polokalama o le Sa o le Pule. Ia, e momoli foi le agaga faafetai tele i le faaavanoaina mai o le taimi o le Afioga i le Minisita o Fesootaiga, ia, le Tofa Toelupe Bowen Semo, ia, e pei ona lauiloa i totonu o le tatou atunuu. Faafetai atu i le tautua a le Arco Chemicals, faafetai tele i lau faafofoga mai Samoa, ia manatu na ua e manino ma malamalama i nisi o mataupu sa fesiligia ai le Afioga i le alii Minisita. Ae manuteleina lava lau faasausauga i lenei afiafi i le tatou atunuu pele, tatou toe feiloai foi i le aso Lulu lena vaiaso. E mo le taimi nei, tofa soifua. La'u Samoa e matalasi, ua siosiomia e le sami. Atu mauga lanu lauava. A tausaʻi nei o se kamupani na te faamamaina lou siosiomaga.